Hwnkhe norokno ang sao orono, oroni bisingno house tongo, ending bo tongo, hwnkhe guti bo tongo friends song, guti. Tai se FR o simi ya, SR bo game play wngo oroni bisingono. FR o, FR o simi phaio, abo simi ya, SR o bo game play wngo mo. FR, SR game play wngo friends song, nokno ang agi bo sai tongo. Continue game play khaio friends song, oroni bisingono friends song, group ni bisingo. Naidi abo norokno ang sao, house phano chajak khai house game play khaidi. Ending phano tongkhai, ending phano nang thani target tongkhai, ending phano thwngdi oroni bisingo. House phano chajak khe house thwngdi, ending phano chajak khe ending thwngdi friends song. Hwnkhe value phano norok chajak khe value phano thwngmano friends song. Value, value. Value oro 26 ni value phaikha tini friends song 67. Hwnkhe SR o phaikha 8 by 1 naharo, oro 6, oro 8. Tolani narwkha 8, sakani no swbaikha 1. Hwnkhe 1881 ta. 8 by 6 no naharkha SR o. Hwnkhe 8 no house, saka no 1. Hwnkhe 1881. Nokno ang saya, tini house samani bisingo no target phaikha friends song. House nokno sakani house thwngni hinwi sabo nokno 2, 5, 6. 6 house norok nugwi mankha 67. Hwnkhe 6 ni cutting 1 house thwngkha friends song 1. Tola no nakha 8. Norok nugwi man tongo FR SR oro bising khe kogwi tongo. FC guti fix guti phai friends song daily. Continue norok nugwi mankha ani channel bwkhaktwi. Shillong Tir counter, ang jeta group rio, o group ni bisingo no game play wng tongo, norok nugwi mano, ang mas to mas game play khainai friends song. Mas to mas game play khainai, hwnkhe norok naiphano naidi, mas to mas game play khainai, 12 mas o 12 mas no game play khainai hinwi ang kha khaio friends song. Bosor hisab ni game play khaio o group ni bisingo norok thwngnani kisa confusion lai tongna abo ang kaham khe chongwi naikha. Norok 2 da phaino, 5 da phaino, 6 da phaino, 4 da phaino, 8 da phaino. Phiya oroni bisingo FR o bo guti khao. SR o bo guti wngwi thango friends song. FR o bo, FR round o bo guti wngo. SR round o bo guti wngo. Oroni bisingo hai de ba norok nugwi man tongo daily. Norok bo boho hai khe thwngnai norok guti swlamnani rwngya hwnkhe contact khaidi. Contact khaikha hwnkhe norok idea, kaham idea no norokno jaga no khiklai rinai hinwi ang kha khaio friends song. Ani WhatsApp number wngkha 6009559429. 6009559429. Oro contact khaikhe norok group ni bisingo norok rwngya rok wng tongkha khe ang nokno idea kaham rinai friends song. Norok chajagwi tongkha, tini to norok nugwi man tongkha, 6 by 2 no game play khaio. Hai de ba 62 no game play khaio, 67. Tamoni 62 ni value, value ta. Hwnkhe no result FR o nugwi mankha friends song. 6 by 2 no naharo borok 62 ni value. Hwnkhe SR o khe bo bahai khe nugwi mankha norok, SR o hwnkhe 86 ni below, 86 ni below nugwi mankha friend song. SR o. Hwnkhe FR SR koknai hinwi nono ang saibo tongo. O group ni bisingo no 100% daily FR SR koknai friend song. FR SR koknai FC fix mangnai FR bai SR. Continue daily game play ma khainai friend song borok group ni bisingo no. Ang bisas bo khaio 100% ang nokno saibo tongo, norok bo believe khaidi. Jara believe khainai to khaio, jara believe khaiya to khaiya friend song. Norokno tini nokno ang, norok tini kaham khe horo, tabuk horo norok khana 9 tarikh ni bagwi ang provide khainai. Sorry, khana 9 tarikh, 5 mas 2025. Norok kaham khe gudi norok swlam naidi. Khana ang live o phainai 3 PM o. Hwnkhe nokno ang tabuk provide khainai, norok tamo wngjak naidi. Khwnani group wngkha, 3, 4, 1. Hwnkhe 2, 5. Friends song, mo khwnani group, finally group no ang phunuk rwkha friends song. Norok tabuk tini ni hor ni simi no norok khwnani bagwi norok guti SR game play wngnai friends song. 3, 4, 1 saka o, tola khai 2 by 5. FR o game play wngnai, SR o game play wngnai friends song. Tobe pair number phaikha hwnkhe oro bisingo pair. Hwnkhe half pair phaikha hwnkhe, half pair phaikha hwnkhe oro bisingo half pair friends song. Mono tabuk norok comments khaidi, norok comments khaidi friends song. Ta comments khaidi norok rwng rwng norok bo bai khe value thwngdi friends song oro bisingo. 3, 4, 1, 2, 5 oro bisingo koknai friends song finally group. Khwna to kaham result wngnai friends song, kaham result wngnai friends song, khwna sure 100% wngnai, ang kha khaio 100% wngnai. Norok chajak tongkhe norok oro bisingo group swlam. Ni bisingo norok guti swlamwi thwngdi friends song, 3, 4, 1, 2, 5 ni bisingo no guti thwngya hwnkhe house phano thwngdi chajak khai. Haiya khe bo ending phano chajak khai norok thwngdi. Non best house ending target tongkhe house phano thwngdi, ending phano thwngmano. And value phano ha thwngdi friends song, value phano. Value oro tam tam value tongnai. Already 1 to cancel wngnai. Hwnkhe oro 4, 4 bo kisa cancel wngwi mano. 4 cancel wngya friends song, 4 tongo, 1 cancel wngnai friends song. Hwnkhe 1 no simi cancel khe ridi friends song, tai jotono oro 3, 4, 2, 5 ni bisingno game wngnai hinwi ang kha khai friends song. Norok channel no kwtal khe nuk tongkhai, video kwtal khe nuk tongnai rokno ang sao, norok daily continue norok idea successful wngnani muchung tongkha khe, Norok omo group kaisa Shillong Twi group norok naina muchungkha khe norok subscribe khaidi, subscribe all button o sini tondi. Ang video jephuru ang group ni bagwi ang video jephuru dao aphuru norok nugwi manna bagwi friends norok subscribe khai tondi and support khaidi, like khaidi friends, share khaidi friends. Hwnkhe already nokno provide khairikha khwnani bagwi, amo hulaigrani ta. Taisa kaham khe rinai. Khwna 9 May 2025. Khwnani group wngkha 34125. Mo finally group friends. Group. Group. 100% friends song FR o gameplay pass wngnai, FR o gameplay pass wngnai, SR o bo gameplay pass wngnai friends song. Oro bisingno 34125 ni bisingno gameplay wngnai friends song, FR o pass wngnai, SR o pass wngnai friends song. Tabuk norok guti swlamdi, kaham khe norok chinta bhabna khaiwi norok discussion chinta ekdom khaiwi kaham khe norok guti swlamwi norok gameplay khana sala game hwnkhe ani tule 100% kha norok gameplay khaidi. Tini kisa salainai tini bagwi to mohai khe phaiya. 6, hwnkhe to 8, 4 ya de ba. Hwnkhe mono bo tamo khna kha 6 by 6. 6 by 2 no hwnkhe 62 ni value. Hwnkhe to 67 FR, hwnkhe to 67 FR phaio. FR guti pass wng thangkha tini bo. Hwnkhe SR o khai to omo hai khe nakha borok. 6 by 8 no nakha friends song. Omo khai ang nono samani tola saka. Tola o nakha 8 house, sorry. Tola o nakha 8, ending o nakha 6 no nakha cutting khai 1. 1 8 SR o gameplay khaikha ta friends song. Guti pass wng thangkha SR o bo. FR bo 67 pass wngkha friends song hai khai. Omono value thung hwnkhe house to already house to nokno ang oro bising house wngnai ending nai sao abo. House khe saka ni wngnai nokno samani FR o. Besik bak 5 by 6 house target tongo saka ni saka nokno. Already nokno house bai phunuk rikha 1 6 nokno o house rijak ya to ba nokno house. 6 house phaikha 67, 1 house phaikha SR o 1 house. Nokno tini house jeta ang phunukmani, tini jotono success wngkha house phunukmani. Jara thwngnai rok gameplay khainai rok mankha hinwi kha khaio friends song. Jotono no congratulations. Tini ni salo friends song 6 by 2 nakha ta hai khana hwnkhe khana to khana ni group wngkha to 3 1, hwnkhe 2 5. Mo final group friends song. Hwnkhe tini sabo sabo mankha comments khai sadi. Please comments, like khaidi. Friends song. Khana bo house target tongo, oroni bisingo norok sadi. 3 4 1 2 5, oroni bisingo house bo bongno friends song house swkang target khaigadi. Erpore ending no target khaidi friends song. Hwnkhe house bai ending target manliya hwnkhe below target khaidi, below. Below. Hwnkhe house bo wngna 3 house da wngna 4 house, na 1 house, 2 house, 5 house. 1 house to already tini kok, FR kok, SR kokha 118. 1 house to cancel, FR o phaiya, SR o phaiya abo. Hwnkhe 5 house tora tong. Khwna to tola saka se goti wngnai friends, tola saka. Tola o kaisa mo example ri sajinai. Jeska phano game play khainai abo hai kheno khwna. 5 no house narwkha hwnkhe kono, example, 3, 3 hwnkhe mo kongnai. 5 8 wng thangnai tei abo hai goti. Ate hingnai ta. Hwnkhe 5 no jodi 0 narwkha hwnkhe, example o 3 no 30 wngnai ta. 30, 0 house phaiya friends. 0 house khe khwna phaiya friends. Hwnkhe 30 abo hai rok wngnai ta, example abo hai goti wngnai ta. Hwnkhe 5 no 0 swlamkha hwnkhe 4 no 9, 4 no 4 wngnai, sorry, 9 wng thangnai abo hai ta. Hwnkhe khwna direct 45 chance tongo friends. Direct, mo direct oro friends. 45 no chance tongo. Main hwnkhe abo sakani le khodi norok tolani se main khe tolani, tolani, tolani. 2 7 5 0. Oroni bisingo no house ya khe ending o tongnai do. Omo tabuk 2 no jodi nahakha khe mo jeska phano tongnai 2 ya khe 5 tongnai. Mo saka bai saka simi goti wngya ta. O kok sao do friends. Tolani jeska phano naharwi borok goti swlamnai friends. No ang o kok sao. Goti oro koito bangma, daily norok free o nuk tongnai bo group, norok 17 ta rok goti, total 17 ta rok goti thwngkhe no norok success wngnai hinwi ang kha khaio friends. Aro teibo kaham khe khainani kwrwng khe, goti no making kaham khe khainani kwrwng khe, 12 ta goti, haiya khe 15 ta goti ni bisingo norok success wngnai ta. Abo hai ta. Emne 20 25 ta rok le thwngna nangya goti aswk, kom se kom maximum no 15 ta ki goti, 17 ta goti ni bisingo no norok goti swlam thwngmano friends. Hwnkhe tai kwbangma no YouTube channel kwbangma no tongo buini yago bo. Hwnkhe aroni rokni house rok kisa target khaiwi ending rok nahar thangwi norok just nongni dimago norok idea nabwi oroni bai khe touch khaiwi norok mono wngnai hinwi house mono wngnai, mono ending wngnai hinwi target khaiwi oino channel ni bwkhaktwi norok target rok naiwi mankha hwnkhe norok oroni bisingno romwi target thwngkhe mano friends. Orono jehetu mo FR bai SR no game play wngnai. FR bai SR no game play wngnai friends. No miss. 100% friends. FR, SR game play wngnai oroni bisingno friends. 3 4 1 2 5 ni bisingno. Hwnkhe nono already provide khai rikha, tabuk norok khwnani bagwi ready khai norok jara thwngna muchungnai rok thwngwi mano, hwnkhe game play khai mano. Ta kaisa kok kwchanai nokno house phano hamjakhe house game play khaidi, ending phano chajak tongkhe ending phano game play khaidi, je nokni issa khe thwngdi, house phano game play khai mano. Chajak tongkhe ending phano nahar thwngmano friends, norok chajak tongkhe. And below phano norok chajak khe below phano, duita below rok tin, duita below rok target khai thwngdi. Jeheta tinta rok hwnkhe to 24 ta guti wng thango, thwngmaya. Hwnkhe duita value rok naharkha hwnkhe 16 ta guti se phaio friends song. Hwnkhe FR o jodi 16 ta guti norok swlamwi phailiya hwnkhe SR o phano game play khai ridi o 16 ta guti rok, hwnkhe SR o phano success wng thanai tei abo hai rok nokno ang kok sai tongkha. Khwnani salo to sure oro bisingo 100% result wngnai, norok tabuk guti making khaidi, guti making khaidi. End house phano select, ending phano select khaidi, value phano select khaina di friends song oro bisingo. Norok confuse wngwi tongkha hwnkhe 6009559429 oro call khaikhe wngo. Sorry, WhatsApp call ta khaidi. Friends song do 29 last o. 6009559429. Khwna phiyaba mwtwi saka bai tolani guti wngnai friends song khwna. Kaisa swbaio, kaisa swbaidi, example, 2 no swbaikhe 7, saka o 4, 7 4, abo hai khe ma swbainai khwna, abo hai guti. Bo 2 no narwkha hwnkhe, 2 no house example narwkha hwnkhe, ending o swbaidi 3 no 8, 4 no swbaidi 9, 1 no naharwi 6, abo hai khe guti thwngni friends song. 100% game play wngnai friends song. Hwnkhe direct kisa game play khaino khaimankha direct game play khaidi, jemon 2 1, abo hai 2 4, abo hai direct kisa game play khana salo direct bo kisa chance tongo friends song. Main norok aro kwbang digit nugwi tongkha, pasta digit nugwi tongo norok. Pasta digit nugwi tongo friends song norok. Khwna live o phaikha hwnkhe ang tai kaisa komri rinai friends song. Tai kaisa digit komri rinai. Kaisa charta khai digit rinai nokno friends song. Oro charta rinai digit aro group ni bising phainai jat khai rinai. Hwnkhe channel no kwtal khe nuk tongkhai, khwna to live o 3ta somoi phainai ang. Hwnkhe no channel no kwtal khe nuk tongkhai, subscribe khaina di friends song. Jata all button sing tondi. Norok group daily nainani muchungkhai. FR SR game play wngnai, FR SR. Tini bo FR SR no samni FR SR game play khai friends song tini salo 18 67. Emne 1 house khe khwna tino cancel phaiya. Friends song. O digit mo norok mano. O pasta digit nugwi tongkha norok friends song. Bul nuk tongkha norok 3 4 1 2 5 bul nuk tongkha bul. Hwnkhe group ni bisingo no game play khainai friends song. FR SR. Khwnani salo joto ni salo easy khe game play khainai easy. Nokno ang jephuru repeat rio, o repeat bo nokno sao, o miya rogo, miya repeat nai samani 91 no repeat nai samani miya ni salo, 9 no repeat khaikhe borok 9 ending o twlang khika. Game play khaio. Khwnani salo game repeat wngya. Khwnani salo khe game repeat wngya friends song. Khwnani salo game repeat wngya, kaham no success khai mano norok, kaham khe game making khai guti thwngdi friends song. Guti and value house phano thwngdi, ending phano thwngdi. Khwnani salo repeat bai songkha narwkya friends song. Jemon 1 to narwkya narwkya, 8 no kisa chance tongo aswkno, hwnkhe 1 8 SR o kokjak, 8 no kisa chance tongo. 8 hwnkhe to oro 3 tong tongo. Hwnkhe 8 ni 8 no swbai value khaikhe 3 khaikhe oro 3 tong tongo. Hwnkhe FR o bo phaio 67. 6 no to cancel khainai khainai borok 7 bo tongo oro 7, 7 no cutting khaikhe 2, 2 tongo, 7 tongo. Naharkha hwnkhe aswkno 1 joto khe cancel khaimano friends song 100%. 0 house rok le khwna phaiya. 9 house bo khwna phaiya, cancel. Nongno jeta phaiya abo sai tongo. 9 house cancel wngnai, 1 house cancel wngnai, 0 house cancel wngnai friend song. 8 house bo cancel wngnai hinwi kha khaio friend song. Tamo hwnlai miya 89 phaijak, 8 house phaiglak. Hwnkhe tei kwbangma no nongno ang songkha oro card cancel khe rikha, tei bar baki tam tam tongnai naidi oro bisingo no. Nongno jehetu ani channel ni bwkhak twi ang daily success da khaimano abo se nongno ang kisa bar bar kok rok kisa sajak jago nongno norok game no play to khaio baksa khaio game play khai phano tei game miss wngya jatwi abo hai khe nongno ang kisa sao friend song. Daily norok success man tongna nungthu, abono ang nong thani, ang mane nongno ang sai tongo friend song, daily success wngthu norok friend song. Tei channel no norok kwtal nung tongo subscribe khaina di friend song, subscribe.